Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Engazi Thank you, Jesus. mulweni engazi Hallelujah. mulweni Baba ngiyathanda ukuhlala nawe engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni iyathanda ukuhlala nawe engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni iyathanda ukuhlala nawe engazi mulweni engazi mulweni iyathanda ukuhlala nawe engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni iyathanda ukuhlala nawe kukamanqebe esandleni kukamanqebe esandleni yebo ngiyathanda ukuhlala nawe engasimulweni engasimulweni. Praise the Lord. Singahlala phansi. Angithathe lethuba ke mini nginivusele nonke bazalwane egameni lika Jesu. Sanibonani makholo egameni lenkosi. Sanibonani makhethwa lakhethwa nguJesu. Bantu abaJesu umsindisi sanibonani bazalwane. Amen. Siyabonga bazalwane. Ekseni ngisukume kune court lebengiphethe ngithi ngifuna kuyifunda ngagcina ngakayifundi. Nayalo ngithi ngiphethe ngigcina seng but nje ngivumelene ngisho ngoba phela silibandla linye nalaba basekuseni. Now uyi-follower ungumlandzeli ubhekekile lokuthi ukuve nje kufisa kwemholo wakho and do it, and there is success in that. Amanye amagama kunetindo lekungadzingi ukuthi qela kini ngithi hey yebani bani ngicela bani or yebandla ngicela kufuna uve nje ukuthi ngiphefumula ngibhekaphi uve nje tifiso tami. iBhayibheli lithi kunemajaha encwadini yaSamuel eva nje. Davida Damla aexpressa tifiso agijima phosa tephula ayofohla impi yemaFilisti. Bazalwane, I want to say to you, la sikhona khona is not our level. It is not our level. Uyathi ukuthi nawubamba libhola uthi the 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 the. Bangileveni ngale. Nangalapha bangaki manje? Labangileveni. Lokwenta umehluko khona batowina kutimisela loku extra kulele team. That is ukutimisela. Two, i-attitude. I want to win. We want to win. I don't know if you can feel what I'm feeling. Where we are is not our level. Kunetinto lokubheka singabe sesiyatibona ngemehlo manje. Letinye tato tendeke. But tibita kutimisela kwethu. Ungathi uphelelwa ngemandla uva ungathi ukukholwa kuyabhora. Ukukholwa zange sekubhore. Bhora wena. Akuzange kukholwa. Awusu. So ngithini bazalwane, ngithi asitimisele na nkonzo nje ukuthi hey utitshele ukuthi hayi man, shoes no shoes. Noma uyahlabelela hlabelela ungathi lalela. Ungathi uyaqala kuhlabelela namhla futhi uyaqina. It will make a difference, I'm telling you. You see, God honors our hearts. He sees our hearts. Kuthweni ulambele ini? Angathi ishito verse lathi babusisiwe labalambele bomele kulunga batawusuthiswa. Asisungena silambile, siphume silambile. Akusiyi kaNkulunkulu leyo. It's not. I-desire kaNkulunkulu ukuthi wota ukhathele, wota ulambile. Uhambe athi Isaiah uyabapha abayethileyo amandla. Jesus. Ute uyetha uyenza. But ubuyele emva uphuwe amandla. Hallelujah. You need to be hungry for it. Oh, glory! That's where we are as a church. Hallelujah. Woo. Akusuba i-ritual lokuthi enkonzweni. Akube kuthi Nkosi. Hlangabetana nami. Ushumayele kumshumala sekuseni, powerful message. Kwavuka matabang 2. Kwavuka isiNgisi, kwavuka isiSwati. Sihlabelele ke lesingisi. But nyana ngifuna kuhlabela lele esiSwati. Ngoba sisenkonzweni isiSwati. Zolo namhla naphakade Jesu. Oh, glory to Jesus. Zolo Zolo namhla Jesu. Solo na. Jesu. Hallelujah. Angumngeke mntana sekhaya. Hey. Lento lesiphethe, Jesus. lento lesinayo iyaphila. Hallelujah. Ibita mina nawe siyikholwe. Hallelujah. God. Ibita thina mina nawe siyikholwe. Akaguquki nje. Akakaguquki. Ma bekasindzisa itolo. Nanamhla uyasindzisa. Make bekaphilisa itolo. Nanamhla uyaphilisa. Jesus. Akakantshintshi. Ngakho ngive kahle le nshumayelo. Akakantshintshi mina nasekhaya. Lalela. Ukusho lokhu. Hey. Umtimba That's ungenketa. right. Lokungenketa kwemtimba akuyishintshi confession. Oh glory. Siphambi kwakhe mntana sekhaya. Siphambi kwakhe nanamhla. Siphambi kwakhe. Uye phakathi Jesu. Ake ungibheke nje mina. Ake ungibheke egameni likaJesu. Umbhekele simo sakho. Umbhekele tinqaba letimembi kwakho. Hallelujah. Hey. Salabaya. Imama sikalaba. Ile njalo. Ela baba satalabayaka. Ila la la basa. Solo namhla umile njalo usenjalo noma izinto ziguquka emhlabeni Hey. noma izinto ziguquka yebo umile njalo umile njalo Nakunesimo lesembi kwakho. This is the right time. Yokusiceba kusimakathi. Gijimte ngaphambili. Thandaze nawe egameni likaJesu. Baba suke. Nakunesimo lesembi kwakho. Shakathalalala. This is the moment. Mando. Buke yena uthi Nkosi uwe itolo uwe namuhla Solo. uwe kusasa Jesus nasi simo lekubhekene naso awuguquki hallelujah awuguquki hallelujah nayinkabi imembi kwakho ayiguquki lalela akaguquki makathi khala embi kwakhe khala kuye tshele yenkulunkulu livi lakho lele lithi nguwe itolo nguwe namhla nguwe naphakathi nasi simo embi kwami nasi simo nasi simo nasi simo ngegama likaJesu ngegama likaJesu Gama likaJesu. Phakade Jesus usenjalo Jesu. sesiyathanda Solo namhla. Solo Solo namhla. Shalabakatalabaya Eh, Baba Masaya Labasha. Isolo Ngicela nibhime Hebrews 13 verse number 8. Siyathandaza manje ngegama likaJesu. Akusi smart prayer that is needed. It's a prayer of faith that will make a difference. Leli verse lithi Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Bamba lapha ke. Ufike lelinye likhaya wakhanza kunalofile. Wakhweshisa bonke lalabaqele eceleni la. Wangena nebatali wafika wathi Talitha kum. Talitha kum. Talitha kum. Nalokufile akubuye kuphilele. That is the Jesus I'm talking about. Kwaqhamuka lomnye make anesifo semopho. Sekuphele 12 weminyaka. Lo make asaqithe imali yakhe bodokotela nabo bonke, kodwa kwase kufika sinqumo kulo make wasinangathinza nje umphetho wengubo yakhe. Wanyenya lo make wafika uthinza lo mphetho, kwaphuma emandla kuJesu athi hushu, ahushukela kulomfati, kwaba kuphela kwesifo emtimbeni wakhe. That is the Jesus I'm talking about. Lolongwitolo nanamhla. May virtue go out to you. Egameni lika Jesu. May virtue go out to you. Egameni lika Jesu. Encwadini yaJohane 5. Wakhanza indoda lebeyigule 38 weminyaka. Yes, Lord. Wafika wabuta umbuto. Wathi uyathanda yini kuphila? Yathi le ndoda ngide lo tangifaka. Wathi Jesu thatha luhlaka lakho uhambe. Lokungibusisako kuleyo ndzaba. Nase kufike Jesu neprotocol yephuka. Yephuka iprotocol. Kuyaphela ukuthi ufuna uhambe uyongena emantini. Kuthiwa nje thatha luhlaka lwakho uhambe. May protocol break out for you today. Egameni lika Jesu. Whatever is troubling you. Encwadini yaLuka kuthiwa wakhanza lomnye gogo noma maka agobene. Aqinzethele uSathane wamthinta wahamba straight. Nguyitolo Yes, Lord. uye namhla Yes, Lord. uye phakathe. Ribas. I am bringing that same God. Father, in the name of Jesus. Naba abantwana bakho beme phambi kwakho netimo letahlukene netintfo letehlukene letiphathamisa kuthula kwabo letiphathamisa impilo yabo. Sengiyema ngeligunya leligama la Jesu, ngikhuluma tikwesimo ngesimo egameni lika Jesu, ngikhuluma tikwesimo nesimo nalesimo sengiyayala ngelibito la Jesu, sengiyayala ngelibito la Jesu. Hallelujah. Sengiyayala wena simo, I come against you in the name of Jesus. I speak liberty. I speak freedom. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wena simo, I come against you. Akunandzaba uqhamukaphi, akunandzaba uthenga bani. Lalela liphimbo lasimakathe today and live in the name of Jesus. And live. Live right now. Live in the name of Jesus. Leave in the name of Jesus. I command you to leave by the power of the living God. Receive your portion in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Let's give him some praise. Oh, let's give him some praise in the name of Jesus. Let's give him some praise, church. Hallelujah. Be blessed. Receive your portion in the name of Jesus. Jesu use Izolo Izolo Ujesu Ukholo lo lokuhlabelela Izolo Hallelujah. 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 Simile bazalwane ngidacela baka media bazivetelele iHubo 19 verse 1 to 4. Ngiyakholela ukuthi likhona ngeSiswati. Hallelujah. Ngidacela ukuthi make Ntongo emva kwalamavile ngidafuna ukuthi asithandazela make egameni lika Jesu. Emazulu ababata bukhosi baNkuluNkulu nemkhathi wembula likhono lakhe lilanga litshela lelilandzelako nebusuku bulandzisa lokhu lobulandzelako ngalolwati kude inkhulumo kude nemavi kude neliphimbo lelivakalako noko ke liphimbo lako liphumele emhlabeni wonke nemavi ako aphumele emhlabeni wonke. Hallelujah. Lilanga liphuma licathame njengemyeni, yebo njengemyeni aqwebetela njengemgijimi lotimisele emncintiswaneni. Liphuma ngalo kwemaphethelo elizulu litungelete lize liyewubamba unina kude lokusithakele ekushiseni kwalo. Indalo ayehluleki uthi mtuse ebungcweleni bakhe. Lithi leli verse nasesisonga tinkhanyeti nativele ebusuku tikhuluma emavi tithi unguye longuye. Tithi noma ngabe kude liphimbo lesivako thine lamhlabeni bathe ezulwini kunenhlokomo lengakavami tithi bayethe bayethe bayethe. Naliphuma langa litshela lelishonile ukuthi yona lalela naNkristu uyaphila. Nalishona lithi emnakethu awubheke lo nkulunkulu lomkhulu kangaka. Hallelujah. Nasithi izolo nguye, lamuhla nguye, nenguna phakathe la singasaboni khona noma singasekho thine kuyoba solo kunguye. Lokusukuma kanjena sesiphimsela lokho ke sithi noma ngabe Nkosi ngidawungqwatshwa ngife lengikwatiko lengekhathi itolo bonguye lamuhla nguye nanini nanini uyawuba nguye. Hallelujah. Make Ntongo sibeke enkosini. Siyabonga babe wethu loyingcwele. Hey, siyabonga Nkosi elizulu. Phakamisa lidumo Nkosi libhekisa kuwe. Ngoba akekho Nkosi lo njengawe. Asikamboni babe lekufanele simdumise. Asikamboni lesifanele simphakamise. Ngaphandle kwakho moya ongcwele. Umkhulu babe uyesabeka. Uyamangalisa nangetibongo. Bongo Nkosi ngetakhona namhla ekseni. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga babe, siyakubonga. Siyamangala uNkulunkulu wethu loyingcwele. Kuthi impela ingabe masingasuka kuwe singabhekaphi. Ngoba konke Nkosi kuyatholakala kuwe. Dumisa libito lakho lelingcwele. Ngcwele Nkosi namhla ekseni ungcwele. Ngcwele Jehova sebawothu ungcwele. Ungcwele dwala lamadwala ungcwele. Ungcwele wena lo wawukhona umhlaba ungakasekelwa ngalutho. Sithi babe wethu lo ingcwele uphakeme. Phakeme kunako konke lokukhona lamhlabeni. Phakeme kunetintsaba, uphakeme kunemagquma. Phakeme kunetihlahla kude Nkosi lokungalinganiswa nawe. Nalokungabonakala kusetulu esibhakabhakeni njengelanga. Kepha wena uphakeme kunalo yeNkulunkulu. Noma bokungabonakala inyeti nayo isetulu netinkanyeti. Kepha wena Nkosi uphakeme kunabo. Kude Nkosi lokungalinganiswa nawe kulomhlaba. Kude lokungafananiswa nawe kulomhlaba. Ndalo yonke babe iyadumisa ibabata wena. Umuntu besangahlulwa indalo na. Tihlahla tiyanyaka tonke lamalanga sishayanisa amagala ato. Tiyadumisa tiyababata tithi umkhulu yesabeka. Babe wethu lo ingcwele uNkulunkulu wethu onemandla wonke. Imifula iyahokoma. Iyahokoma yehla ibheka endasi. Ihlonipha wena babe ibabata wena. Ibheka la wathi wena ibheke khona. Awukho umfula lowenyuka intsaba. Kepha imifula yonke iyehla. Dumisa libito lakho yesiphakade. Ibabata wena yeNkulunkulu. Yenta lokhu lowathi kwente. Hlonipha yonke Nkosi indalo. Hlonipha wena babe egameni likaJesu. Tinyoni yenkosi namhla ekuseni. Tiyantshilota ngemaphimbo ato lahlukene namaphimbo ato lamnanzi. Tiyadumisa tidumisa wena. Tibabata wena mdali wezulu nemhlaba. Tibabata wena ngwenyama yemndeni kaJuda. Tibabata wena libo lokuqala. Tibabata wena ngwenyama leyabhodla. Yabhodla kwaba kanye esiphambanweni. Umhlaba wanyakata. Lilanga lafiphala. Ematshe athi ngeke ngikhone aseyaqeduka. Babe wethu lo ingcwele. Babata wena Nkosi ngoba uNkulunkulu ufanele kudunyiswa. Emazulu ayakudumisa. Umhlaba uyakudumisa. Indalo yonke yaNkulunkulu. Kude babe lokweqa imikhawulo lokwayibeka wena. Siyaye sibuka ulwandle yeNkulunkulu. Lithi amagagasi ethu agijima. Agijima ngendlela lemangalisile. Athi angafika kulo mkhawulo owawubeka wena. Abese ayancanzeka abuyele emuva. Babe wethu lo ingcwele. Siyabonga Nkosi egameni likaJesu. Dumisa wena babe namhla ekuseni njengelibandla siyakubabata. Babe wethu lo ingcwele egameni likaJesu. Sithi Nkosi kuqala wawukhona. Ebabe wawukhona. Umhlaba ungekho wena wawukhona. Itolo nanamuhla naphakade sivuma lokho Nkosi kuthi ukhona wena angeke uze uguquke. Kude lokungaguqula wena futhi kude lokwehlulako wena. Lithi livi lakho awusiyo umuntu ukuthi bongaguquka. Kuko konke timo lesikhona uma wethembisile umile kuleso sithembiso uthi kuyawuze kume umhlaba solomane yenkosi umhlaba uyawuphela ushabalale solo wena umile. Uma uthi utaba nathi ngeke usishiye angeke uguquke utaba nathi ngempela. Babe wethu lo ingcwele sesithandazile la yenkosi egameni likaJesu sethula imithwalo yonke babe giqelwe eCalvary sesigiqile lemithwalo. Sayigiqela kule Calvary lenguwe babe, egameni lika Jesu Kristu. Sayijikithela kuwe babe. Siyabonga uNkulunkulu, ngaphandle kwakho babe kude lesingakwenta kuthi kwenteke kuphile. Siyabonga Moya Ingcwele, chubeka kube khona Nkosi endlini. Busise babe nemgcotshwa wakho babe, egameni lika Jesu Kristu lomgcobile namuhla uNkulunkulu, kuthi utakwethula live lakho emkhathini walibandla lakho. Chubeka ube naye babe, siyamembathisa uNkulunkulu inkadimulo yakho lemangalisako babe wethu lo ingcwele, egameni lika Jesu Kristu, amen. Hallelujah. Ngicela sibongele ni praise team, sishayele itandla kakhulu bazalwane. Basahlala phansi egameni lika Jesu. Baze behle bazalwane, hallelujah, befike. Hallelujah. Siyanibingelela bangcwele egameni lika Jesu. Siyanibingelela bazalwane egameni lika Jesu. Sibingelela abakhethiwe egameni lika Jesu. Amen. Lome phambi kwenu nguzothile Mabusela, ngiyamthanda uNkulunkulu. Amen. Ngicela ngakakhohlwa ngibingelele babe namaka egameni lika Jesu. Ngituse neto tonke itigaba tebuholi lobukhona. Amen. Hallelujah. Ngicela nje ubingelele makhelwane. Kunekwenteka nje uhleli wangavuseli. Kulungise ke nyalo kweloku ke. Hallelujah. Bingelela makhelwane ngoba nihle niganga nina bazalwane. Bingelelani, hallelujah. Ngiyanibuka njalo, akwambingeleli sisi wakho loya. Nihleli nje. Hallelujah. Amen. Uthando malwanze bazalwane. Amen. Amen. Ngicela sitawuvula kanye kanye. Sitawuvula lo maHebheru 13 verse 8. Hallelujah. Amen. Sitawumvula kepha ngeke simfunze kwanyalo. Ngitawucela ukuthi somvulile sitawumfunza kanye kanye. Nangabe bakamida banalo ngesiswati, ngacela bangivedele ngalo, hallelujah. Nangabe kude, ngidawubona ukuthi lingaveli ngalesi Swati, hallelujah. Amen. Libandla laNkulunkulu ke bazalwane, kulesikhathi lesiphila kito ngulamanye ngingasho ukuthi cishe ngiyo yodwa i-institution lengingasho ukuthi ihlaselekile kwendlula onke lamanye. Libandla bazalwane cisho ngiyo i-institution lekhona la khona nabani nabani udivela shengathi angaba khona la kushoko, kube khona la kugcekako, kube khona nje la kukhulumako, hallelujah. Lesikhathi lesi ke ngulesikhathi la siKristu kufanele ukuthi ngayo ningikhonde ngamoya nangeliciniso, hallelujah. Ngulesi, hallelujah. Hamba namba ngcwele, hallelujah. Amen. Lokho ngikushiso ngoba umtimba waKristu uhlaselekile. Lokwenta ukuthi mhlambe singakunaki ngilokwe ukuthi mhlambe wena uthi akukho dvute nawe. Kepha nasibuka lamanye emave bazalwane, nasibuka nje bo Nigeria, abasakhoni letulu kubo the north, abakhoni khona ligama laNkulunkulu ngekhululeka, hallelujah. Tindzawo letahlukene umtimba waKristu bazalwane uhlaselekile. Amen. Nginakile ke solokucela lomnyaka kuthi kunekuvungatela emhlabeni wonke, kunetingucuko letikhona emtimbeni waKristu, hallelujah. Kuyenteka emabandleni sikholiwe njengoba sikholwe sonke kanje, kepha lemibono yethu ifune kuphambana, hallelujah. Singasaboni ngaso linye ngeissue yinye, hallelujah. Lobo ngabheka ukuthi batawuvana labantu laba. Amen. Lamhla ngulesonto ngalesihlanu mhla ka10 bekugujwa i-National Abortion Provider Appreciation Day emhlabeni wonke. Lokuthi mina ngiyinake lokuthi eSouth Africa ku SABC nje ngabo 7:45, 7:30, kwaba ne segment almost 20 minutes baba interviewer kakhulu bekungu Marie Stopes. Marie Stopes ngila khona kiwa khona for legal abortions. Bahalalisa, babonga ukuthi in the last 2-3 years they've had over 18,000 safe abortions. Bayabonga ke ukuthi ke kuhle lokuthi sebalegalizile nawutile for an abortion, it is safe, it is legal. Bayakusho, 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 bayakusho. Noma ningathi la nasingenda nje survey singabuthi le anonymous, kungadiwa ukuthi kukhulume bani, kwala sikholiwe sonke la sithi siyamesaba uNkulunkulu. Emathuba ukuthi sibone ngasolinye mancane. Noma sikhona ngisho kunekulendlu le, angisho bangigqilela ngingabadi mina, ngisho thine la. Labanye batafuna kuveta ukuthi kungavumeleka uma kungaba njani uma, but emathuba ukuthi sivumelane ngento yinye, whether for or against, mancane. Sendiwa yini? Kuye kwenteke labanye bethu ngekusebenza kwethu, labanye mhlambe ngema experiences ethu, labanye nge-exposure. Kunengi lokungenta ukuthi mhlambe singaboni. Ngibekisa nje ngale nto le lencane le, amen, lesebhidla bhidla libandla nemtimba waKristu umhlaba wonke. Haleluya, haleluya. Now angedeli ke mina ke ukuthi ngilwe nidvunga noma ngithi ngibeka ini. Mina ngitele kutawuthi lamhle ekseni solo nguyidolo, nguye lamuhla, nguye ngunaphakade. Kunetinhlobonhlobo tetimfundiso lesetikhona manje, nawudiva tivakala tingiletiphakeme tebantfu labafundzile, nabayibeka le ndzaba ingathi iyevakala, kuye siyahambisana. Futhi ngithi mina lamhle ekseni sesikuve konke, sinye siphetho salendzaba: nguyitolo, nguye lamuhla, nguye ngunaphakade. Nako lengifuna kusho mina emtimbeni waKristu, leli bandla leli nyalo kubandla lelifuna liconze kutsi thine nakathi ngale Pawula ku Romans 4:8, noma sicindzetelwa nhlango sitonke asibotfoki. Kwakushiwo thine kuthi le pressure sitawuqala kuyiva manje, noma ngabe sitingelwa ngeke sicedwe thine. Sesikhathi ngasekutingelwa based on the confession of your mouth. Sesitawutingelwa nyalo ukuthi kukhona nangu nasi sine sibhekelena solo umile yena ubhekele. Utingelwe ekhaya kakho, batingelwe bantfu bakho, ibhizinisi itingelwe ngekuthi thine sonke sithi sibhekele wena solumile la ume khona. Ngulesikhathi ke lesi nalisi lelivi, noma ngabe kwentekani ke, just bhubhe kushiwo thina lamhle ekseni. Ngide usichushisa bazalwane, ngithi sesikhathi sekuqina ke lesi, nalithi lekugcina ke bazalwane, gcinani enkosini nasemandleni layo lamakhulu. Yasho lesikhathi lesi, yayisho lesi, because ngilalele lomunye umuntu lomusha lothandvwako, futhi lo muntu lomusha ngekumati kwami ukholiwe. Uthi ke kulabo social media nabo bani bani, uthi lo muntu lomusha lo, ningathi ngikholwa futhi sangashintshi lapha, kodwa nje kule minyaka lemibili yengcile ngifuna nje ukuthi ngike ngiphume. Uze wathi une term lensha, "Unboxing the word." Wathi ufuna ukuthi nyalo utabali Muslim, afune kuva njangene khona eve nje ukuthi khamba njani, ahamba ngena tinkholo, ufuna kutivela. Wathi ngabe ugcinwa ngilento yekuthi nalamuhla sifundza liBhayibheli labhalwa nguPawula, akamati Pawula, nalendzaba labhala ngayo Pawula yaPawula naNkulunkulu, yena nje akusiyo yakhe. Uze uthi mina akuyoqephuka sikebhe ngami, angiyoshaywa mina ndzawo emkhandlwini kanjani. Uthi ngigcinwa ngilokuthi ngifundza lelivi, lelivi yindzaba yaPawula le neluhambo lwakhe naNkulunkulu, mina ngifuna titholela lwami luhambo. Uze uthi kunani ukuthi bekunani ukuthi nami ngibhale yakami incwadi leca kuthiwa incwadi bani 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 ingene la eBhayibhelini, ngoba bonke labantu labakhulumile laba tindzaba tabo neluhambo lwabo naNkulunkulu. Haleluya. Lento nawe ilalela lana, ubuka lama comments la ngephansi, abambonge, abavuma, abavuma, abavume, kuyavunywa kuhle kuhle. And nangayilalela kahle lento lena nawe ucu hawu, yathi hawu, ngathi ifuna kuvakala la nkulumo, ngathi it makes sense, man, it's logical. Yey. Mina ngive Pawule bazalwane ku 1 Corinthians 2:2 athi ngitimisela ukuthi angeke ngathi lutho ngaphandle kwaKristu Jesu nayabethelwe. Uyakuva lokho? Nangesikhathi saPawula bebakhona labanye around Pawula nabo basho bebekuhlukile kuye. Wathi nginve nonke ngivile kepha nje ngitimisela ukuthi angeke ngathi lutho ngaphandle kwakhe abethelwe. Ngoba lesiphambanweni kwaqala indzaba yethu. Indzaba yekubuyiswa kwethu yaqala ngesiphambano. Indzaba yokuthi kuphela ukuthi ubungumhambuma so nguyithola indvodzana yaqala ngendzaba yesiphambano. Haleluya. Ya nakakhuluma ke bazalwane, it sounds very intelligent, high sounding. Yinto nawe lo ongafuna ukutimatanisa nayo lamhle ekuseni babana alliance mfana lo ekhaya ngitawuthi solo nguye idolo nguye lamuhla nguye nini nanini. Haleluya. Sengifuna sivule lo maHebheru 13 verse 8 ntangiva ukuthi ngiyaphi nalendzaba. Haleluya. Nangabe ka media ikhona ngeSwati sipheni lona. Haleluya. Lokhu sibavede ngithi ngisho sikude leli Swati. Ngiyacela silifunze Hebrews 13 verse 8 and verse 9. Jesu Kristu akaguquki. Nguye itolo nalamuhla naphakadze. Verse 9. Ningeduki ningedukiswa timfundziso letingatiwa letitinhlobonhlobo. Moya waNkulunkulu ebati nangalesikhathi aphefumela livi lakhe kuthi kuyafika isikhathi lekuma year 2000 la kuyoba netinhlobonhlobo khona tetimfundziso. Wakhuluma lengchanti singekho nekubakho. Haleluya. Wakhuluma le wathi ningedukiswa timfundziso letitinhlobonhlobo. Lamuhla kuneligagasi lelikhulu lelikhona ebandleni. Akuphele ukuthi uNkulunkulu ngibabe kunana bengimake. Akuphele ukuthi kunabo sibeke bulili bohishi akube neutral nje. Uyabona ngisho libandla eNgilandi likhiphe igama ukuthi kudinginga kudinga konke lokho. Ngisho imishado yebulili bunye embandleni sesiqephu ekhathi sithi no kulungile nabo kulungile siyakusonke siye ekhaya. Nguye idolo nguye lamuhla nina nini angeke aguculwe imizwa yakho, angeke aguculwe kwati kwakho, ngeke aguculwe iagenda yakho. Umile ngegama lika Jesu. Haleluya, haleluya. Asimshayele ntandla nangilomile longagucuki longasuswa abantu nemvumo yemhlaba. Fundzani ke lelihubo 19 siyala ku verse 7 sitowuka kahle. Haleluya. Lokuthi sishumayelana kanjena abazalwane thine sibelihlanga lelikhethiwe singilomakoti lokufuna abuyele ekhaya thine. Tewabuyela nangabe utawuphela kushintsha utawubuyela njani? Lenkhatimulo utayiveta njani? Ngoba siyaqhuma qhuma siyashintsha. Lithi tani lihubo 19 asilifundzeni bazalwane ngalifunza ngalesiswati. Haleluya. Liyangiphilisa ke ngalesiswati ngisangukuchaze lokho. Lithi ke imfundziso yaSimakadze iphelele ihlumelelisa umphefumulo. Bufakazi baSimakadze buliciniso. Buyabahlakaniphisa labade lwati. Imithetho yaSimakadze iqondzile. Ingumthombo wekujabula kwenhlitiyo. Hey, umyalo waSimakadze umsulwa uvula emehlo engcondvo. Kwesaba Simakadze kuhlantekile kuyawuhlala kukhona phakadze naphakadze. Tinqumo tehlulelo taSimakadze tiliciniso tilunge tonkhe kantsi atinakusoleka. Imfundiso yaSimakadze. Iphelele, ayidzingi kwengedwa, ayidzingi kuncishiswa, ayidingi ku-edithwa. Haleluya! Ihlumelelisa umphefumulo. La emhlabeni sahamba, kuyenteka timo tiwuphundla umphefumulo. Khona le ngikhuluma naye, uve nawe uhamba uphundlekile, ungathi bonke abantu bayakubona, but imfundiso yaNkuluNkulu iyawuhlumelelisa lo mphefumulo le ngekhathi ubuyiswe from the inside to the outside. Leti mfundiso letikhona leti tinaka ukuthi kuthiwane embonisweni. Labantu laba labafuqa le agenda banemali lithuli, kunetinhlangano who are funding these things like dust. Kunebantu abethu labaqashwako umhlaba wonke lo kuhambisa letinhlobonhlobo temfundziso lengakaphelele, ngoba ithe ingoma siyihlabele, bazalwane, akanayo injabiso, akanayo futhi inkohliso. Ngiko leli livi latifakazela leya kakhe imfundiso injani, iphelele, iphelele. Awuboni ngani kuyenteka? Ngifuna kubekisa mabomo ngalaba labathathana bulili bunye noma bavunyelwe, kuti injabulo, kuti intfokoto, ngoba injabulo itholakala kuyona kuphela, ngilona kuphela longakunika the joy that surpasses all understanding, le peace, ngoba nasokwendile phela lo muntu wala ngekhathi walo, lo muntu lo lengekhathi unemnikati. Lo mnikati akabinzi egameni likaJesu, akabinzi phela. Moya Ngcwele akathuliseki noma ungentani, ngisho noma nengcebo, ube nemali, akabinzi Moya Ngcwele. Kwala usekhathi useshi kiko elokhu esho imfundiso yaSimakathe iphelele, iyawuhlumelelisa umphefumulo, nenjabulo iyayibuyisa iphelele egameni likaJesu. Tinqumo takhe, ngisho kwehlulela kwakhe, kusifanele. Haleluya! Le mfundiso ibalulekile ke, bangcwele, le kuthi angisho haleluya kuthi lokusihleli la sebadawucela basibude, nisho ngani, nisho ngani, nisho ngani? Sekufuna le livi lingabi livi la JV, lingabi la Pastor K. Sekufuna ukuthi we le mfundiso lophile ngayo wena uphilise labanye egameni lika Jesu, ngoba le mfundiso siyawuhamba ngayo, siyawuphila ngayo, siyawunqoba ngayo lena. Lalela, lalela, bamba, bamba. Sinelikhaya thine nawo, sinelikhaya, basibheke khona makugcebe, sinelikhaya thine. Amen. Ngifuna ukukhuthaza naba bazalwane labangahlanganyeli nathi during the week. Niyashiyeka, bangcwele. Ngalesine goje ushumayele mightily, wakhuluma ngendzaba yabombasada ebazalwane. Uthi goje ebandleni kude ngisho munye ambasada nakakhishwe eveni lakhe, kuthiwa kaye eveni lelitsite, lakafika ayalwe ukuthi nawufika lena khathateka ngemicabango yalela uyakhona, tihluphe ngetinkhulumo talela uyakhona. Bonke bayayalwa, noma u11 lela uyakilo, injongo yakho, umgomo wakho kuthi ekhaya bathiteni, imithetho yasekhaya ihamba njani in relation to lokhu, emapolicy asekhaya athini. Nasibuka lokho, thina nani asibo bala, siyendlula la, sinelikhala sibhekwe khona. Haleluya, haleluya! Batho ubani labo abambethe ingubo zimhlophe qwa? Hey, babencoba nasemphila ngegazi lemvana. Ngulabo ke legadvwe ukuthi uhambe njani emhlabeni, wahamba njani emhlabeni, emapolicy alelikhaya losobuyekilo leli. Uwagijimise kangakanani? Umqondo walelikhalo sokilo manje uhambise kangakanani usale emhlabeni lawo khona khona. Batasibuta nisho ngani? Nisho ngani? Abasibo yini bona baNkulunkulu? Bese sifuna kuba academic. Nguyidolo. Nguyidolo. Lamhla ekseni nguye. Inguna phakade nguye. Hallelujah. Bengibhalile ke lapha indzaba yokuthi ama instructions, umyalo. uNkulunkulu sonke lapho usinika umyalo. Hallelujah. Instruction yindlela lotshelwa ngayo ukuthi yenda lutho kanje. Thina uNkulunkulu wethembeka kakhulu uze uyasha evini lakhe. Uthi anganishinyi nenodvana. Nginishena moya longcwele. Lo uyaba judana ngisho kunedalamane. Uyangitshela konke lo. Sine siphiwe bazalwane umlingane. Sinikiwe moya longcwele thina egameni lika Jesu. Sine siphiwe moya longcwele lesitshelwa nguye kuthi wena uhamba kanje ngeke uhambe kanje. Wena utawuphila kanje asoze waphila kanje. Ngilama instructions lathi lo wami umnyalo uphelele. Nanga 1992 uphelele. Nanga 2022 uyaba uphelele. Le instruction yi order. Kude iroom ukuthi ngisetawuqabanga senda kanjani. Kukhishwa nje umyalo. Kwathiwa nayi indlela loyawuhamba wena egameni lika Jesu. Amen. Likhulumile leli verse. Nangilungisana nabe ngihamba ngalo ukuthi imiyalo yakhe iphelele. Hallelujah. Kwashiwo kahle. Kwathi imfundiso yakhe iyawuhlumelelisa umphefumulo. Sekwale konke. Sokutame konke. But le mfundiso ngiyakwethembisa itakufikisa nangale kwelithuna. Le mfundiso lena yelizwi sihamba ngezwe siphila ngezwe thina. Ngiyacela nifike nye kuma decrees. Sitawubuka nje ama decrees. Kunemthetho oqotho loshaywa uNkulunkulu ezulwini. Kunemthetho oqotho loshiwo uNkulunkulu miningi kuleminye uyawuthanda uNkulunkulu wakho. Ngayo yonke inhliziyo yakho. Ngayo yonke ingqondo yakho. Ngawo onke amandla akho. Ngakho konke kwenta kwakho. That's a decree. Kukhishiwe. Nasitilanza phambi kwesihlalo siyawutilanza based on le miyalo. Based on le tehlulelo. Based on le mfundziso. Hallelujah. Lokuhlanganyela kanjena asendeli nje bantfu neregister nokuthi siyatiwa senela ukuthi le mfundziso ngulomkhumbi lesiyawungena ngayo le la siyakhona. Ngiboneke naku ke uthi lo mbhali ke the decrees of God are eternal. They are unchangeable. Noma sawugucukile make seyama ngeke lokugucuke. They are holy. It's tengoma akuyangena into engcolile ngale. Ngeke ngale. Ngamane sisale but ngale konke is pure. Athi lama decrees akhe are wise in the name of Jesus. Nakasidala kwaba nemkhandlo welizulu. Bahlala wathi sekasidalile wathi kuhle ke lokho. Kuphelele ke lokho. Kungumfanekiso wethu lokho. Ungabi khona kwakhulunywa ligama ngawe. Le before indalo. Hallelujah. Kuthiwa ku sovereign kungetulu kwebukhosi lokho. Kungetulu. Imibuso ikhona. Itawutanyiswa, itawuketulwa. Kunemibuso lekhona lamuhla in 20 years kuyoba ngathi ayizange seyibe khona. Kunabomengameli labakhona nyalo kuyoba ngathi abazange sebabe khona. Kunetimiso nemithetho lekhona nyalo legijima zwelonke, kuyawushabalala konke. Tintsaba tiyawushobela phansi emhlabathini, ngisho lwandle luyawukoma kheshe, emadvwala aqephuke, but lelivi liyawukuma njalo. Lelakhe ligama angeke lisuleke ndzawo. Imfundiso yami iphelele. Ngidewuthi ke ebandleni lamhle emini, qaphelani bazalwane, kunengi kuhle nawubuka ngathi kuyathandzeka, ngathi kuyakhanga, futhi sekupopular nawuphambana nayo, ngathi wena kude lokwadiko. The decrees are holy. I-holiness is timeless. Holiness is timeless, ingena into eternity. Lithi leli gama lapha, lama decrees kaNkuluNkulu ayakhona ngasikhathi sinye kuqonza konke lekube khona endvulo, konke lokukhona manje, konke lokuyaba khona embili. Noma ngabe ngiluphi uhlobo lwemigomo nembandzela leyoba khona, noma ngabe ngiluphi uhlobo letinguquko letawuvela, noma ngimaphi ama-realities esibona ngathi thina sekuyendeka, kuyawukuma, kuyawukuma. Simemo ke lesi ke kuthi aseke udecide egameni lika Jesu. Khetha kube kanye, khetha kube kanye. Umuntu ontamkhonda wena. Simvile Joshua wathi, "Mina nendlu yami." Even at that time bekunetintfo bekufuna bavuvama nangalesa sikhathi lesa, wathi, "But mina nendlu yami nginakhona nangilophilako." Haleluya. Sesitawuphetha ke bazalwane, asivuleni sonke lapha livi Imisebenzi yabapostoli 4 verse 12, ngoba kungihluphile bangcwele lokuthi lo nkulunkulu longagucuki umdalile umuntu latiko ukuthi utawugucuka, umendile umuntu latiko ukuthi lona nesive sakubo batawushintsha. Umsebenzi yabapostoli 4 verse 12. Lokhu ke ngumthandazo wami ukuthi akungene lekhathi emoyeni wakho, kuthi sekufika imithindvelo emikhulu lokuqonze kahle. Ngicela sikufunze kanye kanye. 1 2 3. Ase sikuphindze bazalwane, ulifunze, asuqonze ukuthi kushiwoni lokhu. 1 2 3, asifundzeni. Okay, namasatsa laba. Awuthi makhelwane kude, asumbuke uthi, ngithi kude, kude. Noma ungayaphi, uye eNgilandi, uye eMauritius, uye eCuba, kude. Ligama lesiphiwe lona phansi kwemazulu, saniwa ngibabe uNkulunkulu, esitawusinza ngalo. Kude, kude. Utawuhamba ulicethe, utawukhula, utawuguqa, utawungela kude, utawukufa ungqwatshwe kude. Ligama lelinye lesiphiwe lona thine, noma uliswati, noma ulishayina, noma ulingisi, noma wakuphi, kude, ngoba tonke tive taNkulunkulu uthi bonke ngibafuna baphilisiwe, bonke ngibafuna basindzisiwe. Uthi tekude, noma ningaqhamuka nani lokusha, kude. Nangaba nguyitolo anguyela mhla kuzobe njani njani, kude, kude. Sitewutshela lo moya wakho ke lamhle emini kuthi, "Moya wami, gawulubheke kude." Nobody. Vulani First Timothy ngeleswati, First Timothy 2:5. Kufanele sishaye tipikili esikhathini tekugcina, sishaye tipikili ngoba lo moya ukhona. Ayingaphephuki indlu yakho. Timothy wekucala chapter 2 verse 5. First Timothy 2:5. Siveteleni. Hallelujah, simfundzeni. Hallelujah. 1 2 3. Oh. Oh. Ngobe munye uNkulunkulu. Munye nemlamuli losemkhatsini wakho khanyile nanang lomdzala. Kristu Jesu. Lesiphambano saletha le reconciliation lo muntu lamkhatsini. Sasilahliwe thine nawe bekude indlela besiyawungena ngaye ekhaya. Kwalethwa naye imvana ukuthi ayibe phakathi kwami naNkulunkulu babe. Kuze kuthi ngaye siyawubona siyawungena ekhaya. Kude ke lijika ke la. Ina lokufunako. Hamba ufike la utsandza khona utawujika ubuye kunaligama nali. Munye. Bekungaba kuhle. Senelithuba. Hlele nje kahle. Hlele nje kahle. Now usalalela abo social media but lo moya la ngekhathi uthi umthetho kaNkuluNkulu uphelele. Hallelujah. Hallelujah. Sesigcina ke bazalwane lekugcina. Ngicela Johane 14:6. Siphakamile. Johane 14:6 ngicela ukuthi siyalifunda ngeSiswati but siphakamile. Lapha ke ngithi mina bu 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 nayo kuwe. Emazulu ayafakaza lamhle kuseni ukuthi sakufundza lokuwema lokho. Sitakufundza kanye kanye. Sowufundzela lo muntu wangekhathi ngena ukuthi akuve lokhu ngathi kukhuluma uNkulunkulu uqobela ngoba kukhuluma yena vele. 1 2 3 Jesu wathi kuye mina ngiyindlela neliqiniso nekuphila kude longita kubabe nakangedi ngami bese siyabinza dvu sibinze dvu sikuve lokhu kungena. Sitafunda lelekugcina ke bazalwane lelesikude sitawuqala lapho. I-praise team sasondzela haleluya. Sitawufunda nje lelo kuthi uNkulunkulu uyakhuluma lamhla ekseni. 1 2 3 kude longenta kubabe nakangedi ngami. Baba longcwele selekelele egameni lika Jesu. Selekelele ekhathini tekugcina silibandla. Kunemidumo leminingi. Kunezihushe hushe lesihamba umhlaba wonke. Sukele ebantwaneni ngetulu kubantu labadzala. Labafundzile labangakafundi. Lo moya uthi phumani kulomhlambi. Aseniphuma phuma nivakashe. Explore other things. Look what other people are doing. Lamavesi Nkosi ayasimangalela ngoba khuluma Nkosi inhlitiyo yakho. Wena Nkosi uliqiniso. Wena Nkosi uyindlela. Wena Nkosi ekudluleni uphinze ube ngilokuphila lesikudzingako lamhlabeni. Tonke timfundiso Nkosi tisithembise Nkosi injabulo nekuphila. Kepha Nkosi ngathi asikayiboni. Uthi wena kude. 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 Lotawubona babe angakendluli Nkosi la kuwe. Egameni lika Jesu. Baba lo ingcwele lelivi lesikhathi. Ngoba the days are evil in the name of Jesus. Are the days are evil. Sekufuna sibambelele nyalo. Siqonde ukuthi siveni, sikholweni, satini. Imission yaleli bandla ithi nabangakhuliswa bakhiwe bangene esimeni sebunye sekwatini Kristu Jesu. Lamhla senalo ulwati. Luthi lo lwati kude longeta kubabe nakangedi ngami. Nalo lo lwati lesiludzinga Nkosi nesikhathi thina. Nalo lwati lesifuna Nkosi kuligugumetsa. Nalo lwati lesiludzinga Nkosi to bring us to the fullness of the measure of Christ. Singasitho Nkosi kulendzawo. Singasitho Nkosi esikhatsini sekugcina. Ukhuluma Nkosi nathi ngoba sebaqalile Nkosi bayasitingela. Sebaqalile Nkosi ngathi kuyasiyabothoka. Sekuqalile ngathi Nkosi simo Nkosi sifuna kushuba. Siphe amandla Nkosi. Kuthi lobuso bembulwe kude longeda kubabe nakangedi ngakaNkulunkulu ngaKristu Jesu. Umoya sibabe siyakucela ukuthi ngembili mfundisi. Ukhulume nathi, haleluya. Asasondzela umfundisi. Bengikhuluma nalomnye make kuleli viki, make lomdzala unabo 74. Wathi wonke umuntu lotelwe. Wonke umuntu lotelwe ufana nemuntu longene emnyango. Wathi nangabe uyaphila ungenile kulomnyango. Semunye kuphela umnyango losele sekufa. Ungenile emnyangweni wekuphila watalwa. Semunye umnyango losele ulowe kuhamba ethuneni. Lishilo kahle live. Wathi kunye kumisiwe kuthi ufe kube kanye sekwehlulela phela. Awuthi wehlulelwa mfana sekhaya, uhambe nelwati kude kude egameni likaJesu. Singambonga uNkulunkulu ngetandla. Shayele uNkulunkulu itandla. Praise the Lord. Amen. Shayele umkhondo wakhe. Ngitsite ke uvuke tingoma tabangithuki yesiNgisi nesiSwati. LesiNgisi ke sitayihlabela nganyelanga. Kodwa kuvuka lenye yalo longihleli lapha phasi. Lethi never give up. Give up. Never give up. Give up. Never give up. Give up. Never give up. Usho. Never, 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 never give up. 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 Usho. Never. Never, never, Never. never, Never. never, Never. never give up. My sister, never, never, Never give up. never give up. Never give up. Never, Never give up. never. Never give up. Should never, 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 never give up. My brother, never give up. Never give up. Never, never, Never give up. never, Never give up. never. Never give up. You Never, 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 never. never give up. In times of sorrow, Never give up. never, Never give up. never, Never give up. never. Never give up. Should never, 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 never give up. In times of trouble, Never give up. times of difficulty, Never give up. yeah. Never give up. Ah, Never give up. should never, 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 never. Bambelela, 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 bambelela. Haleluya. Singakathandazi kwekugcina. Sibukile nje. Bamba lapha. Lalela la. Awubambelele entweni longenayo. Awubambelele entweni lengenayo. So ngicela kungiyathuba mina namuhla. Awunaye Jesu. Kude la utawubambelela khona. Kodwa ngamkhetha namhle mina. Nawe uthi mfundisi thandaza nami ngiyamfuna Jesu buyela ngembili. Thandaze nawe mina. Ubuyele ekhaya tindzaba takho ti seti straight tingatsingirula. Straight tingatsingirula. Awunawubambelela entweni longenayo umntwana sekhaya. So bekungaba kuhle ukhona la awumati Jesu. Nali ithuba lekumvuma. Nali ithuba lekumthatha. Ukhona losho njalo na? Ungacabanga ufune ukuthi futhi uyamanya noma uyahlazeka. A a uguqula liphakathe lakho. Khona losho njalo na? Bambelela, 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 oh. Bambelela, bambelela, bamba, bambelela, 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 oh. Bambelela, bambelela, bamba, bambelela, bambelela. Fanele inyawo phambi kwetandla takho ukhulume isibusiso ethu kwakho egameni likaJesu. Emini Nkosi siyabonga. Hamba nathi kuze kube la khulume livi lakho. Sesikhuthatekile ukuthi kuyo yonke imoya lewushako asitholakale sinetimphandze tekuma sisime. Sitholakale sinetimphiko lasekumadima sikhone kundiza. Nalibandla lakho Nkosi. Khuluma sibusiso etukwabo. Bheka ngakubo. Khanyisa buso bakho kubo. Umbusise nguloyo naloyo ngekwesidzingo sakhe. Amen.